Manenje umugabo ciwe. Ciwe umugabo cyamaze no kuboregwa gusa ataye ijoro jesinze. Reka nimbwire. Reka niyo Cheri. Bakikane basi. Sawa, ndikana. Wewe ndigiri. Yavuze gutuzo gukora ibintu bibiri. Wewe ndigiri ndigiri ibintu byanje ndigiri. Nani basi ndikikuye mu nzu. Si, ration utanga. Mu gitanda nta kintu nakimwe ushoboye. Ico maze gusa n'ugenda kuboregwa gusa ntaki. Ahubwo ndekani. Bazi muri pante. No, watu kuza kwivugira mu bantu bavyumva. Ndekura ningiri. Ndekura ningiri tusa ndekura ningiri. Cheri mukunda gusabye garuka tusubire mu nzu cheri. Ndekura ningiri. Cheri basi byasa n'iki basi nakuziki basi. Mena zanjisa kushira. Sishaka. Ndakwiyamye ndekanigire. Umariye iki wewe umariye iki? Umariye iki? Kisura hanze kugira abantu bose bavyumve n'ibiri mu nzu byose ukakizana hanze. Umariye iki none? Maucha. Wewe Maucha. Maucha. Bayiko. Ibiki? Nari nawe umugabo cyangwa umukubise cyangwa umuhoro cyangwa abari umukubita ingoma. Wowe uramporishije ngiye kugenda gukoresha. None mwese misi yose ko amumukubita nkaho usanga muhoho. Subiza kwese muhira asubire mu. None Maucha unaenda biri mpano. Ndigiriye nyene umugabo wanje n'umuzi wewe. Ana no kuri Umukozi amenye ibivuye mu rugo atamenye ibivuye. None nakuzi. None se mpanda afite. Uri ngwanyi uri mboregwa ntacu ushoboye na n'icuma ari umugore we na n'icuma ari umuryango wawe. Basi. Ego basi. Igitahe gitabazi. Anyanze hasu. Kobachi. Wapfuye mwisi na manahanda pfuye. Abantu bariko baragira biva n'inzuruzi wawe sibyo? Abantu bariko baragira kubera wiwe. Ni mwondeka nyingi Yakonenda biri mpano. We ubwo wenda turagashutwa. Kiwe yamuhaye ingum. Inde. Umugabo. Oya kumwe nyene wonyine umuzi. Oya uyu wapi? Uyu naye ndamuzi. Nukugira gusa umushikana ndamuzi. Ombritsa Yakobo. Maucha ni mwita kila kitu chote ya Ram. Nyamanda na kimisiyo. We boss, achana na uyo macho yende. Ombiriza Yakobo. Ombiriza amanyanga sibyo? Jimugore n'umugabo shakumva mu nce mu bintu birebire. Madame, urabona musubira. None niba kubaregwa atacumaze mu rugo. Wowe tunamucuwa. N'uyu mwana wewe yaje kumvirizika. Acha karesweye. Sawa. Tubihete sibyo tumuja mukoze. Okay. Sawa? Sawa. Sheri. Uyenje usishaka. Fukama. Fukama umugabo nafukame. Siwe nyine ngakora. Yakobo turamumusha. Nakantunze. Hariya. Gelana. Yako umvira ku mwana nawe wabari kama mutwesha. Nasubiye. Manyanga. Hore. Umwanya muhagarare pembeni vuga n'umukore. Sawa? Uzamukoze. Kabarire kagenda ko niko. Nafuze ati mumuhagarare hariya. Babuti swenda mushani. Basi saka diamond. Mbiriza. Eho bwisabye mu mwana gushigikira amafuti gu. Wenda uko utarumu. Sheri kunda gusabira abazi. Nasabye amakosa maze imisi ndakora yose nuko ngoma nisubire. Reka mbanze je muhira umutwe wanje urubuka. Aka inguru sivyo. Madame, ndagusabye subire mu rugo twubake. Dadu. Ni sawa she. Amahoro meza cyane. Kajaga. Sawa. Akinjira mu bitakura. Dadu. Uni mushiki ni musaza.
reka habayikira ko muri Zonje jewe ndarushe n'ukuri nivyo mu rugo iwanje. narabishe kubabara fasha gatora wewe nimba warusha ibyo mu rugo iwari byo byakuruhije mwe murivugira mwibarabara n'aba bana bo abana Narinje muhira. waruje muhira ibi bintu urakuze kimwe ntukuze Ndakuze mugwe jewe ndakubitse kimwe ntukuze jewe mvuye mvuye si umugore yateka ibintu byose yatekeye je namereze neza ko ntacyo namereze sakoshi ntacyo mwirongorera we umbire zacu sinkavuge ngo muvuge mwabana muhitungana umbire zacu uyu mugabo ni ntagonda yama mukubita amakofi abona yari ari uwo nkoreye herenda bere umuriza mwamuhaye oya umbiriza yenda babwire rero abandi batuvuyemo hanyuma tuyagira ibintu by'abakunzi we manyanga mubarira uwo mwana tupfemo yakobo amwegere inyuma gato niko birakoreye yashiri fashe gere inyuma hariya karimo mukwiye kwinjira mu bintu by'abantu bakuze mu ngano sindoka gatora umviriza ndenda babwire mwebwe bamwiyubaha nta muntu azobaha agateka muri ko mwimaramaza mu bantu ngaha mwibarabara ibyo mu nzu nibyo mu nzu nimba byabananiye wowe turahari muhira wowe urafise iwanyu abantu barahari bakuze bakeneye kumva ibyanyu none aba bana muri ko mubabwira kugira babafashe uwo ni musaza wiwe ariko agushyiramo politike ndamuvugira nizere yuko jewe nubaha nka musaza wawe yakubwiye kuko naje yaza kumvise umugore kasi uvuga ngo nanje ngo nubakiye mu mahoro ntaziba naza kwitana amahembe ibyo Misi yose riganarasi yatanga nukunkubita gusa aje yaborewe nta n'umunsi n'umuzamu fasha mu nyumvirize rero iminsi yose wenda kubaha nka bofe wawe neza birazwi sivyo nimba tarasi utanga nimba ata kintu na kimwe ukora kumuha umudamu wawe ndabasabye mugende musubire mu nzu mwinjire aba ari ikibazo cyanyu mukimbwirira amani yasuwa kunkubita nibyananirana umuryango ukorane apana gukoranya abana nk'aba apana kukorana murakoze mwe kajya mu nk'umusaza winjira mu nzu chesi pose yinjire mu nzu ariko nasubira kunkubita nta kibazo na kimwe kazima ndabimenye oya nanjye ndakubwiye ko nzoza yatanga rasiyo hama koresha kushika nanyene kanzu nyesha bose tugenda kunywa none mwe muranyu bakuru urugo se ninje ndagwibakiye tugenda kunywa mu nzu rero dadi reka nani ibyo tujya gukubita tukutumwa tugeze wenda ibisigaye birahera kandi sinzosubire kubona ikibazo cyo kivugira mu ibarabara wabuputse neza ntimaramaze umuntu gusa ugende kwa pera gupimira iro tujya gukubita rutukwanya amanawe bo Umviriza rero. umviriza ndakubwiye ndase ndiyamirije mushika wawe n'umutozi mbere sinkeneye sivyo sinkeneye ariko Sinkeneye. ivyo turavyumvira Sawa. hamwe ndakubaza nanewe kuri umugabo wiwe byarakunaniye gushika mu rugo ngo tubwire ikibazo umugore we ariko araguteza ntacyo abuze mushika mu nzu ariko nase saa munane induru nase saa cyenda none je nzobaho gute icyambere na mbere sinshaka kumenya ibibazo mufise muri iri barabara ikibazo ufise cyari cyo cyose bene umugore wawe wewe genda muhira urumva jewe ngiye gushikiriza ubutumwa abavyeyi biwe ari bo biwanje hama baza babumviriza ibyanyu kandi biragenda neza nawe ntudusubire n'undi munsi kugira ibibazo nkibi mwibarabara cyangwa ubyigumanye kandi hari umuryango kuko ibanga ryo mu nzu wa muhungu we n'iryo mu nzu si ryo mwibarabara kandi je ngaha ndagiye umuryango wiwe agahungu nako yawe abantu mugendana bari kandi mugendana n'abana nk'aba Bofre, ico nakubwiye naco cumva. Umuntu ukuze gana n'abantu bafise ide mu mutwe w'abagabo. takakure we kasese urafise no mwatata wewe we bosi